Jejangkit. Nah, untuk kondisi sekarang di Jalan Trans Kalimantan, Marabahan Banjarmasin. Nah, di muka jalannya handak arah ke Jejangkit aja sudah nang kaya ini. Nah, ini sapanjangan arah ke sana banyak yang tarandam, makinnya arah kami ke Jejangkit. Oke. Nah, jadi bubuhan pian mungkin handak melihat jalannya sendiri. Nah, ini sudah di awal masuknya haja gin sudah dibuka lawan jalan. Lawan banjir. Nah, sudah sampai ke dalam rumah lah. Nah, di untuk kendaraan warga gin, nah, diandak di pinggir-pinggir jalan aja lagi. Karena kondisinya kada memungkinkan lagi untuk dibawa ke sana dalam. Nah, ini jalannya tatinggi banar ai. Jadi masih aman kalau apa, kendaraan di sana tadalam. Nah. Oke, sudah limpuar kula ai jalan, bahanu tatinggi nang di sungai, bahanu tatinggi nang di perumahan. Ini jalan masuk ke arah itu jua lah. Nah. Jadi ini masuk di daerah Desa Tabing, Kecamatan Mandastana. Nah, ini masuk wilayah Mandastana lah jalannya. Nah, menuju ke Kecamatan Jejangkit, Kabupaten Barito Kuala. Jadi untuk aksesnya sendiri, kalau di muka-mukanya nih masih nyaman. Nah, kaina pas sudah semakin dalam, semakin dalam, besakit, besakit deh, sampai handak masuk ke Jejangkitnya. Oh, liwar sakitnya. Nah, jadi kondisinya sudah, nah, ini hanyar masuk, belum sampai di 1 kilometer kita lah sudah manamui. Nah, dia, pokoknya patokannya dari pondok pesantren sudah mulai dalam dah. Jadi ada beberapa jua, nah, ada kaya ini kan, nah, diandaki buhannya. Nah, ada belobang, jadi diandaki buhannya ranting. Ya, kalau ada nang tarunjuk, jar. Nah, ya. Nah, ini pas kita berada di muka Pondok Pesantren Nuzhatul Muttaqin. Nah. Belum kula ai. Ini masih apa ya lah, kada dedalamannya banar, kada pang lagi dedalamannya tuh, karena sudah masuk di wilayah Kecamatan Jejangkit. Nah. Kalalajuan leh. Orang baistilah begemat mun handak balaju tuh, seorang gin bisa jua. Nah. Abang bilang. Nah, ini sapanjangan kula ai. Jadi ini hanyar di mukanya lah, makin masuk ke sana makin dalam. Kalau ketinggian tuh ya salintuhut parak ai. Ada pang kayaknya salintuhut, bahkan lebih dalam, lebih daripada ini, apa, lintuhut. Apa sih namanya? Lintuhut ini bahasa Indonesianya apa ya? Lintuhut lah pokoknya. Nah, rame orang bakalutuk. Nah, ini kita masuk di 2 kilometer, masuk ke Kecamatan Jejangkit, kondisinya, nah, masih bahanu ada nang timbul, ada nang tinggalam, cuma dedalamannya tuh sudah memasuki wilayah di Cahaya Baru. Nah, ini perbatasan antara Mandastana lawan Kecamatan Jejangkit, dan untuk kondisi airnya sudah mulai dalam. Nah, tuh mobil di ujung sana. Oh. Kaya inilah saurang, nah, hakon bakalah ha. Nah. Lihat ya. Nah, kaya itulah saurang bakandaraan, umpat jua malawani, batuhuk hungang. Nah, manyupirnya jua pang. Kaya itu kada usah. Kaya itu nah, jalan nang kaya ini ya, balaju-laju saurang aja gin basupra, basupra kula ai. Nah, basupra. Hiih, slow ai nah. Ada lah mati, kada bamati-matian. Dalasan tinggalam sampai ka sini nah. Nah, sampai ka sini nah. Kada bamati-matian, kada bakakanduran. Gas tarus. Santai ai kadada. Nang itu saurang bamutur anu Triton. Hah? Ini nang kada dalam lagi kula ai. Nang di sana nang dalam. Bamotor nang tinggi ngitu balaju-laju ha pulang. Itu jurang han. Lihati dulu keadaan. Urang tu laju kah kada kah? Munnya laju kita baik bakalah ha nang waras. Kalu ai urang handak balakas kah handak bahira ya lo, kada tahu pang. Nah, mbah ya. Kan saurang bakalah. Santai ja, saurang kada bagasakan jua pang. Kaka. Nah, ini cok kaina kita di titik terendah tuh kaina nah. Handak melihat bubuhan mau itu sementara nang dilewati kalau ke Desa Cahaya Baru, belum lagi ke Desa Sampurna, belum lagi ke Desa Bahandang, makin dalam lagi kula ai. Han, infonya. Amun koler beselisihan lawan orang nang laju-laju kaini. Nah, slow aja kita. Kalah ya. Rata-rata lah, mungkin di 80% ke atas. Nah, untuk rumah warga sudah, nah, ini sudah ada yang mulai mengungsi. Nah, 80% ke atas sudah terendam banjir. Ada yang selintuhut, selintuhut bujur, ada yang sepaha, itu, ada yang sebuku lali. Nah, itu kantor desa, Pak. Nah, cuma ya dari sekian banyak mungkin hanya, nah, tuh balai desa yang masih kada terendam lah. Nah, lawan rumah-rumah nang hanyar-hanyar, nah, hanyar batajak kaya ini nah. Nah, kaya ini yang hanyar-hanyar batajak lah. Masih aman. Dan untuk sampai saat ini di kampung kami mati lampu 3 hari dah kula ai. 3 hari padam, kada lah di sana padam. Cuma ini sekalinya nih hanyar aja padam pulang. Hanyar baisukan ini dipadamakan pulang. Sudah banjir. Bantuan kadada, entah itu dari kabupaten, dari provinsi, apa, ya Allah, kadada sabubuting di Desa Cahaya, ingatilah, Desa Cahaya Baru, Kecamatan Jejangkit, kadada lalu. Nah, sampai saat ini di hari apa nih? Hari Senin. Nah, habis itu pulang, pan kadada ngaran kana musibah nih lah. Anu, banjir ja kada sing surutan, mati lampu pulang. Uma, ini mati lampu nih 3 hari nah sudah. Maka kami mau kada mau bajaga kami di pos tuh, urang malam tadi haja gin urang ba-15-an ada. Han. Jadi otomatis apa swadaya ai lagi mau kada mau mancis HP ka sini. Nah, ka sini ka rumah-rumah nang kada anu nih, kada apa jar urang, kada padam di sekitar sini, masih kada padam. Tarik ke sana bahkan sekecamatan. Bayangkan, jadi mancis tuh ke sini kami sekalinya bisukan nih pulang mati lampu. Wah, mati lampu. Pas parai, kemana lagi mancis? Han, baterai nang ini aja gin bilang kutup-kutupan 12% lagi baterainya. Han. Manangisnya ha, kada lagi. Oh. Nggih, jadi ulun minjam. Oke, kita lanjut lagi perjalanan. Kali ini kada sanggup lagi kula ai bakandaraan Supra. Nah, jadi kita pakai ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mana Bapak? Aman. Oke, lanjut lagi kita, kita kali ini pakai CRF pula ai, karena kondisinya dalam banget. Hei, Dape. Aduh, padam, padam. Padam jua. Nah. Masih padam. Gigi hantam makan di gigi satu aja nah. Ini kada mengacak kupling. Oh, kayaknya. Masih padam lo, Paman? Hah? Ada yang umpat kah? Handak mancas kalo? Aman, sudah, sudah habis masuk banyu berataan. Ya ini handak masuk aja pulang ya. Tapi ke mana kah pulang? Nah. Infonya nah. Nah, omai heh. Di sini jadi menuju ke sini itu kula ai rata-rata bejalan aja lagi handak mances, sakalinya padam ha pulang lampunya. Nah. Ya. Oke, kita lanjut lagi lah. Nah, tezoom, tezoom. Nah. Padam ja, padam ja. Handak apa? Handak mances jua. Padam lo kok. Bah. Kan kami sakampungan kula ai mances ke sini. Ada nang mances ke langgar, ke rumah urang di sini kada padam pagi tadi tuh. Hanyar aja jua padamnya. Lah. Hanyar, hanyar padam. Nah, lihat deh. Asing-asing. Nah. Nah. Bejalan tuh pang lagi, apa ada lagi? Dalam banget. Ya kalo. Nah, dalam banget. Kendaraan laki paling lagi nang tahan lah. Sesuai kendaraan metik tuh kutup-kutupan tuh pang. Nah, maka kendaraan nang kaya ini. Nah, jadi ini merupakan akses menuju Kecamatan Jejangkit. Nah, bajukungan aja lagi ya lah, Mang. Wah, bakal, ayo. Nah, jadi ini kada ada tujuan lain, rata-rata handak mances HP kula ai. Handak mances HP karena tadi ja kami padam dah 3 hari infonya di kampung. Kan kaya apa? Jadi mau kada mau nang tajauh padam. Padam, padam. Ya. Nah. Nah, ya.